Este video es solamente una parodia. No busca ofender, difamar o dar una razón al 100% exacta. Está hecho únicamente para entretener. My Little Pony y Equestria Girl son propiedad de Hasbro, y todo el material adicional que se verá y o escuchará está reservado a sus respectivos dueños. Recuerda siempre apoyar al original. My Little Pony, la magia de la amistad. Episodio navideño estrenado en agosto en español latino. ¿Cómo es que funcionan esas luces? En Equestria no existen las fuentes de energía como el cableado en las casas o los motores eléctricos. En la noche canta sale el día de la fogata. Primero era el día de los corazones cálidos, ahora es el día de la fogata. Cada vez pierdo más mi fe en este doblaje. Corazones Los padres de Sweetie no tienen voces. viento hoy dará un show. Estas luces están suspendidas sobre el aire. El día de la fogata llegó. No puede haber ningún error. Ya se rompió. No me digas. Hola Starlight, ¿lista para celebrar tu primera víspera de la fogata aquí en Ponyville? Estaba pensando que quizá no lo voy a celebrar. Este es el clásico ejemplo de la intención es lo que cuenta. My little pony, my little pony. Tema. El día de la fogata va más allá de regalos y dulces. Es un tiempo que se comparte con los amigos y la familia para celebrar un día muy importante en la historia de Equestria. Creo que los ponis lo usan como excusa para cantar canciones tontas y divertirse. También es un día donde las tiendas te explotan para gastar todo tu dinero y no quedar como un completo. Esta es la historia de una poderosa unicornio llamada Snowfall Frost, que odiaba la víspera de la fogata. Todo empezó hace muchas lunas en Canterlot. Ese es el antiguo Canterlot. Parece que antes era más grande y feliz. Todos los hogares en Canterlot estaban llenos de espíritu festivo. Todos los hogares, excepto uno. Es tan mala que hasta necesita una casa que refleje su maldad. Starswirl era experto en todo, desde transfiguración, calibración dimensional, teletransportación. Es un libro de magia pero tiene dibujos que parecen hechos por un niño de 5 años. Snowdash era el asistente leal de Snowfall. ¿Qué necesitas? ¡Limpia todo ese desorden! Esos tontos ponis estaban sonando esas molestas campanas en la ventana y me hicieron perder la concentración. Wow, hay ponis que disfrutan la víspera de la fogata. ¿De dónde habrán sacado esa loca idea? Intento inútil de tratar de sonar diferente como Snow Dash de parte de Annalise Sánchez. ¡Odio la víspera de la fogata! Todo Equestria estaría mucho mejor si nos saltáramos ese tonto día de celebración. Bueno, técnicamente no habían celebrado ese día hasta este episodio. Feliz día de la víspera, lo dicen por ahí. ¡Feliz día de la fogata! Sherlock Holmes, ¿eres tú? Es un regalo que yo les doy y todo el mundo lo agradece. Esperen, ¿Perry el ornitorrinco? Adiós a la víspera, al fin se acabó. El día de la fogata pues nunca existió. ¿Todo eso que tiraste al caldero era necesario o solo lo hiciste por odiosa? No tendrás que ir a una fiesta como esa. Ahora el calendario más corto será. Pero se volverá larga cada 4 años con el 29 de febrero. Un momento. A Snowfall no le gustaba el día de la fogata, así que decidió hacer un hechizo para eliminarlo por completo. Eso me parece un poco extremo. Dice la Pony que intentó hacer a todos iguales, reemplazando sus cutie marks con signos iguales. Oye, esa es mi línea. ¿Estás segura que quieres hacer esto? ¿Quién anda ahí? El espíritu de las fogatas pasadas. ¿No debería aparecer un Jacob Marley antes de la aparición de los espíritus? ¿Un espíritu? Yo no lancé ningún hechizo para invocar espíritus. O sea que estas sombras eran solo parte de tu imaginación. Tú crecías como semilla, los juegos divertían. Ese árbol no estaba molestando a nadie.
¿Qué crees que estás haciendo, Snowfall? ¿En qué momento pasé de estar viendo My Little Pony a ver Harry Potter? ¡Snowfall Frost! ¡Soy yo! ¡El espíritu de los presentes del día de la fogata! ¿No quieres decir presente del tiempo? ¡No! ¡Juguetes, muñecas! ¿Quieres un pastelito? Está bien, presentes. Si no sabes hablar inglés, será un poco difícil de entenderlo. ¡Ay, Snowfall! No es el regalo lo que importa. Es lo que el regalo significa. No significa nada, Pinkie. En ningún momento el espíritu dijo que se llamaba Pinkie. Pequeñas cosas que hacen siempre que un pequeño sea feliz. Un juguete, abrazo, un suéter. ¿Cómo es que pueden verla? Se supone que son invisibles para ellos. No se olvida algo así. Regalos llenos de regalos, grande o mediano son. ¿No se suponía que eran presentes? Y con ellos siempre debes estar. ¿Qué? ¿Sabes que estás imitando la voz de Pinkie Pie, verdad? No creo que esa se parezca a la voz de Pinkie. Dijo que la víspera de la fogata es solo una excusa para tener fiestas y que todos estaríamos mejor si pasáramos tiempo trabajando en hacer de Equestria un lugar mejor. ¿Esforzarse para hacer a Equestria mejor? ¡Bú! Ponis trabajando duro, aprendiendo y usando sus habilidades para el beneficio de Equestria. La cola de ese pony de nieve me da escalofríos. ¿Quién eres tú? Soy el espíritu del día de la víspera de la fogata. ¿Estás aquí para mostrarme cómo se verán las futuras vísperas de la fogata? Dijo, del día de la víspera de la fogata, no de las fogatas futuras. Hace 4 temporadas que no escuchamos ese eco en la voz, y además no es la misma actriz de voz que escuchamos en Luna Eclipsada. Tendrás éxito borrando la celebración, tal como querías. La luz afecta en el eco de las voces. Veo un viento frío venir. Veo días sin diversión. ¿No podría ser más clara y decir que por su culpa todos murieron? ¡Aún hay tiempo! Si yo fuera tú, primero apagaría ese caldero.